Felis atardi i bon bini den nos seshon live di Curaçao Medical Center kaminda abo ta e oportunidat di skucha di nos ekspertonan i hasi bo preguntanan. Ami ta Germaine Gibbs, hefe di komunikashon di Curaçao Medical Center. E tema di awe ta kanser na prostat kual ta un tópiko ku a lanta hopi pregunta, inseguridat i hopi biaha miedu. P'e motibu aki, nos a invitá nos ekspertonan pa papia riba e tema i duna abo e oportunidat pa hasi pregunta na final. Si bo tin pregunta, skibi esaki den e sekshon di comments òf si bo ta preferá bo por manda nos un mensahe privá ku bo pregunta via Facebook Messenger. Na final di e presentashonnan lo mi pasa dor di e preguntanan huntu ku nos ekspertonan. Huntu ku nos awe nos tin urólogo dòkter Wissam Issa i radioterapeut dòkter Michael Samson. Pues nos ta dal bai i start ku e promé parti di e presentashon ku dòkter Wissam Issa. Bonochi bonochi na tur nos seguidónan. Bon bini nos ta ban papia awe na over di un tópiko sumamente popular no na Kòrsou so sino rònt mundu ku ta e kanser di prostat. Mi ta bai kuminsá pa nos kuminsá matisá drenta den e tópiko. Mi ke laga bosnan wak kiko ta kon frekuente kanser di prostat ta. Anto na mundu nos ta weta ku na mundu anto despues di pulmon kanser di prostat ta e di dos kousa mas frekuente. Tin otro paisnan ku e ta promé kousa dependé di e paisnan. Pero den liñanan general kanser di prostat ta dje mas frekuentenan ku ta okurí na mundu. Su mortalidat en kambio sí no ta esun di mas frekuente pasobra nos sa awendia anto lo nos lo tende di e tratamentunan ku nos tini nos ta logra sobrebidanan hopi largu pa nos pashèntnan. Dus e insidensia ta riba un 14%, anto e e mortalidat ta riba un 6%. Resientemente nos a haña sifranan, anto mi a haña interesante pa trese esaki dilanti pasobra hopi be bo no ta weta sifranan di Caribe, bo ta weta sifranan di rònt mundu pero di Caribe mes bo no ta weta. Riba e riba e pa riba e chart aki nos ta weta na man na man robes ku nos tini ku den den área di Caribe Por ta nos ta okupá e lugánan di mas haltu en kuanto a insidensha di kanser di prostat, pero nos ta weta tambe ku den Karibe e mortalidat di kanser di prostat tambe ta hopi haltu. Nos ta weta ku den Karibe nos tin un 75% di insidensha anto 27% di mortalidat pa kada 100,000 habitante. Dus naturalmente Ireland ta e pais di mas frekuente, despues nos tin Europa di Western Europe tambe ta hopi frekuente, despues bo ta haña Australia, Amerika, Zuid Afrika, bo ta wete riba e chart ku nos tin akinanan. Pero mi haña interesante pa trese esaki ku ku ta promé be ku nos ta haña sifranan di Karibe. No ta di Kòrsou, pero nan ta di Karibe. Muy probablemente akinan nos ta rekohé datonan di Jamaica ku nan poblashon ta hopi similar ku esun di Kòrsou. Oke, ora nos ta papia di kanser di prostat nos tin ku papia di un par di kos ku ta hopi importante ku ta e ta un enfermedat di hende mayó. Ke men di edat indudablemente ta hunga un ròl. Mas mayor bo ta, mas chèns bo tin pa bo haña kanser di prostat. Asina ta ku den aña den den bo 45 pa 54 aña e chèns pa bo tin kanser di prostat ta 8.1%, esaki por subi bai 30 pa 40% ora bo ta entre 55 ku 75 aña, anto despues e insidensha despues di 75 aña ta baha. E edat medio ku nos ta diagnostiká kanser di prostat ta ku 66 aña. Anto tambe nos ta weta ku e e e mortalidat di kanser di prostat ta den alrededor di aña di 80 añanan, anto e mortalidat tambe ta schuif a medida ku e pashèntnan ta bira mas mayó. Otro kos importante ku nos tin ku tene kuenta kuné ku nos sa awendia, kanser di prostat ta bini den famia. Ke men di, si bo tata tin kanser di prostat, bo por verwacht ku e yunan tin un riesgo 2.2 bei mei mas tantu di tin kanser di prostat ku otro hendenan ku no tin te maken ku e famia. Dus, aparte di edat ku ta un faktor di riesgo, nos sa ku famia, ke men di genétikamente, nos sa ku e ta transmití den sierto famianan, anto kada bes e tin e tendensha di kuminsá na edatnan mas yòn. Tambe nos sa ku den e desendensia afrikano e insidensha di kanser di prostat ta mas haltu, pero no solamente ta mas haltu, sino e tin e tendensha di ta mas agresivo tambe. Ta p'esei nos ta rekomendá hendenan koló skur, anto hendenan ku tin famianan ku kanser di prostat, pa kuminsá hasi nan kontrolnan na un edat un tiki mas trempan, esta 40 pa 45 aña. Ok, laga nos repasá e yori kiko ta prostat. Nos ta papia hopi di prostat, pero por ta nos no sa kiko nos ke men di prostat. Prostat ta, bosnan ta weta riba e chart ei, nos ta weta e blas di orina, nos ta weta e prostat bou di e blas di orina, anto e prostat ta rònt di e promé parti di e kanal di orina ku tin ku trese e orina ku ta sirkulá di e blas bini pafó. E prostat ta forma parti ta ta e promé parti di e kanal ei. E funshon naturalmente di e prostat ta di produsí e semen, e líkido ku ta bai protehá e simianan ku di nan mes ta bini di e testikulonan pa forma parti di e sistema di reprodukshon di e aparato di hende hòmber. Oke. Ora nos ta papia di kanser di prostat nos tin akinanan e promé gran vrees, e promé gran tabú ku tini ku e nan ta bisa bon e tèst aki di dede ku ta mustra riba e shèr ei Esei ta e úniko kos ku nos ta hasi? Nò, no ta e úniko kos. Mi ta kere ta hopi importante promé ku bo drenta bai hasi niun tèst ku niun hende, bo tin ku puntra sierto kosnan, bo tin ku wak e patronchi di un hende kon e ta oriná, bo tin ku puntr'el si el a oriná sanger, si tin sierto síntomanan ku el a sinti, si tin kanser den famia, ki sort di kanser tin den famia. Anto despues e parti di eksaminashon ta bin dilanti. Anto akinanan nos ta tende hopi be, Sí, pero awendia bo por kuele den sanger, bo por test ku echo, bo por test ku yen kos, pero nada dje kon aki no ta remplasá e test di dede. E test di dede ta e parti di mas importante den e análisis di un pashènt ku ta bini pa ku problemanan di orinamentu òf problemanan di prostat. Despues nos ta haña otro tèstnan manera e PSA, nos tini tambe e ultrasonido, e tèst di ultrasonido ku nos ta pasa meskos ku e dede, di parti patras pa wak e prostat, anto por pa tuma muestranan dje prostat, i awendia tambe nos tin e MRI ku nos ta usa pa nos por orientá nos den diagnóstiko i den e e estadiahe di e kanser di prostat. Awor, kiko ta e síntomanan ku hendenan ku tin kanser di prostat tini? Probablemente gran mayoria no tin niun síntoma. Depende ki edat e enfermedat di kanser kuminsá, probablemente bo no ta sinti nada. Nos tin ku kòrda tambe ku tin un otro parti ku ta sumamente importante den prostat ku ta e kresementu no kanseroso di e prostat ku tambe ta kuminsá alrededor di 40, 45 aña. Einan bo ta yaba ku un situashon ku e prostat por krese no nesesariamente kanseroso, anto den e proseso di kresementu di prostat ei tin sèlnan ku ta degenerá bira kanser, anto yori ta na e dòkter di por diferenshá kua ta e hendenan ku tin sospecha òf no tin sospecha di kanser. Pero over het algemeen riba liñanan general e yori nos por papia si tin síntomanan di orinamentu, generalmente tin problema ku orinamentu, Bo tin ku lanta anochi bai oriná mas frekuentemente. Ku ora bo kabi oriná bo no tin e bo tin e sensashon ku bo no a saka tur orina afó. Korementu bai oriná, bijvoorbeeld den e gana di oriná anto promé ku bo yega wc ya gotanan a kuminsá sali. Ku bo tin sanger den bo orina òf sanger den bo sperma. Tambe por ta un indikashon ku por tin algu ta pasando na bo prostat, anto e sensashon di kimamentu òf di dolor ora di oriná. Den kasonan avansá di kanser di prostat, naturalmente bo por haña bo ku e doló na wesu, anemia, bo ta bira pálido, bo kurason ta bati mas frekuente, pero eseinan ta pasobra e enfermedat a poderá di tal manera di bo kurpa ku bo ta sinti síntomanan otro kaminda ku no nesesariamente ta relashoná ku e prostat. Dus, lokual mi ke ta hopi kla, nos no por bisa bo tin un e koki bo ta bai sinti, pasobra e no ta eksistí. Generalmente bo ta haña bo ku kehonan di orinamentu, anto ora bo bai dòkter, e dòkter tin ku saka afó seka ken e tin ku sospechá kanser di prostat òf seka ken e no tin ku sospech'é. Ok, pa mi mustra bosnan e tèst di sanger ku ta e PSA, nos tini for di añanan ochenti, kabamentu, kuminsamentu di añanan nobenta, nos tin na nos disposishon probablemente un dje gran inventonan pa e gran insidensha di kanser di prostat na mundu, ku ta e tèst di sanger ku ta e PSA. E ta un tèst di sanger. Nos sa ku e tèst di sanger aki tambe ta subi ku edat, pasobra bo prostat ta bira mas grandi. E tin un relashon ku tamaño di bo prostat, pero e gran diferensha ta ku un sèl di kanser di prostat ta produsí hopi mas tantu PSA ku un sèl ku no ta kanseroso. Dus e yori bo por haña bo ku prostatnan chikitu ku tin hopi PSA, bo por haña bo ku prostatnan grandi ku tiki PSA. Na e dòkter ta dependé kon e ta hinka nan den otro den su evaluashon p'e wak ta ken e ta sospechá kanser CKG. Pero den liñanan general bo e gráfiko ta mustra bo ku si bo tin un PSA entre sero ku 2.5, bo tin mas o ménos chèns di tin 10% di hende tin kanser di prostat. Anto a medida ku e PSA ta bai subiendo den e range nan, e ta subi. Pero práktikamente entre 2.5 di PSA i 10 di PSA òf 20 di PSA, mas o ménos un 40 pa 50% di hende por tin kanser na nan prostat. Ok, atrobe e koki no ta absoluto pasobra hopi bia bo ta haña bo ku pashèntnan ta bin puntra bo, pero bon, kiko ta e normal? Bon, normal, ya, pa kada hende nos tin ku wak e size dje prostat, nos tin ku ful e prostat, anto den nan dos nos ta yega e yori na por saka afó kua den hendenan ku nos ta sospechá di kanser di prostat. E tèst aki no solamente ta bon pa diagnostiká kanser òf pa pone bo sospechá ku tin kanser di prostat, pero e ta sirbi tambe pa den e proseso di estadiahe di kanser, anto pa seguimentu di kanser. Ke men di ora bo trata e kanser korektamente, bo a bisa bo operá òf hasi bo stralen, e ta baha na nivelnan hopi abou, anto si e ta bai subiendo e por e por indiká ku kanser tambe ta kresiendo. Un kos ku ta hopi importante tambe, un un balor di PSA úniko ku nos kuele awe, anto e sali na 20 por ta pone mi sospechá kanser, pero por ta un pashènt ku tin un rèkòrt ku kada aña era hasi un PSA, anto nos por weta den e chart ku tiki tiki era bai subiendo, por ta mi tin mas informashon djesei ku un simpel PSA aislá tambe, un tèst úniko ku e por tin. Bon, una bes ku nos hasi nos evaluashon, anto nos yega na e konklushon ku e pashènt por tin kanser, e siguiente paso ta ku nos tin ku konfirmá e diagnóstiko ei òf e sospecha ku nos tini, nos tin ku bai demostrá ku esei ta realmente asina òf nos tin rason ku e ta kanser òf e no ta kanser. Anto esei nos ta hasi ku un biopsia di prostat. Awendia e biopsianan nos ta usa e mashin di ultrasonido ku tini un un probe ku nos ta hinka den e parti patras tambe. Anto via dje nos ta selekshoná e áreanan dje prostat ku nos mester, anto nos ta pasa un angua riba un pistol semiautomátiko ku ta saka muestranan masha lie. Normalmente nos ta optené entre 10 ku 14 muestra dje prostat, dependiendo dje size dje prostat, di diferente área, anto nos ta marka nan na man drechi, man robes, pa e patólogo e yori por haña e muestranan ei, anto e ta wak e bou mikroskop. Ora e wak nan bou mikroskop, e tin ku bisa nos dos kos, tin kanser òf no tin kanser. Den un porsentahe hopi abou, manera ménos ku 1%, tin bo ta haña un un kontesta dudoso. Anto esei nan nan probablemente tin ku warda anto ripití e tèst di biopsia aki. Pero bo por haña bo tambe ku nan ta bisa bo no, e kòki ta kanser. Anto una bes ku e bisa bo ku e ta kanser, nan tin ku bisa bo tambe kua ta su grado. Nan ta karakterisá e tumor ei ku un tabla ku nos ta konosé komo e Gleason. Nan ta bisa bo e Gleason por ta di 1 pa 5. òf e ta di seis pa dies e score ora pasobra nos ta wak dos patronchi, nos ta wak patronchi number uno di un pa sinku, patronchi number dos di un pa sinku, ke men nan lo bisa bo e manera ki tin un kanser por ehèmpel Gleason tres ku tres. E yori nos sa ke Gleason ta un kanser ku tin un bon pronóstiko, pero una bes ku nos haña patronchi kuater den e Gleason ei, nos sa ku nos tin te maken ku un kanser ku tin un potenshal agresivo kuné. Oke, ke men di e Gleason ta hopi importante, unu, si tin kanser, anto e Gleason di e kanser ei. Anto e kantidat di tumor ku tini den e e sèmpelnan ei. Naturalmente no ta mesun kos ku nan haña kanser Gleason tres ku tres den 10% di e sèmpel ku nan haña un kanser Gleason sinku ku sinku den 80% dje sèmpel. E yori esei tambe ta papia na nos kon avansá e enfermedat por ta. Anto una bes ku nos yega na e konklushon ei di tin kanser òf no, anto ki grado e tini, e siguiente stap ta ku nos tin ku bai kuminsá hasi e estadiahe. Estadiahe ta referí ku nos ta usa tèstnan manera MRI òf CT scan pa nos wak kon leu e kanser ei a yega. Si e kanser ei ta lokalisá den e prostat, si e kanser ta lokalmente a kuminsá krese den e kaska dje prostat, anto nos ta hasi e klasifikashon di T unu pa bai T kuater depende kon avansá e kanser ta, ku ta e kos ku ta bai mustra nos den ki direkshon nos tin ku bai guia e tratamentu pa e pashènt. Over het algemeen, mi parti ta kaba kinan, pero mi ke bisa si ku e kos di mas importante di e enfermedat aki ta, uno, pa bo ta na tempu, pasobra ora bo ta na tempu probablemente nos por kambia e kurso dje enfermedat. Anto e parti number dos ta ku ora una bes ku bo tini un sospecha di algu no bai pèrdè kana bin despues di tantu aña pasobra yori probablemente nos ta faya e bentana ku nos tini pa nos por trata e enfermedat. Anto mi ta kere mi ta bai lag'é te aki, mi ta tende e preguntanan ku por tin despues, mi ta duna palabra na mi kolega dòkter Samson. Danki tur hende. Ta toka mi turno pa papia over di tratamentu di kanser di prostaat. Manera dòkter Isa a bisa kaba ku e tratamentu eigenlijk ta wòrdu individualisá dependiendo di diferente faktor di e kanser, pero tambe teniendo kuenta ku faktornan di e pashènt. E promé kos ku nos ta hasi ta wak e stage kon leu e kanser ta kresiendo, si e ta limitá na e prostat òf ku el a kuminsá kana mas aleu kaba. Anto manera dòkter Isa a indiká awor ei tambe, nos ta wak tambe ki grado e kanser tini, kon maligno, kon peligroso su komportashon por ta den futuro. Anto a base di esei i e nivel di PSA, nos ta bai wak kiko ta e mihó tratamentu pa kada pashènt. Pasobra nos ke mira tambe di otro banda e faktornan relatá na e pashènt. Ta ki ora bo ta haña e kanser? Bo ta haña e kanser serka un hende grandi kaba ku eigenlijk no tin tin asina tantu competing malesa, dus su su kurason ta malu kaba òf ku e ora ei e tratamentu ta bai bira kompletamente otro for di un hende eigenlijk yòn ku tin hopi tempu di bida ainda. Di otro banda tambe nos mester bai wak kiko ta un hende su balornan, kiko ta importante pa e hende, kon e ta para ante efektonan sekundario di e tratamentu pasobra kada tratamentu ku bo hasi na un hende su kurpa tin efekto òf potensial di efekto sekundario, anto tin hende ta laga bisa tin ménos problema ku sierto efekto kompará ku otro. Dus tin hende ku tin esei ta un parti hopi subhetivo ku nan preferensianan ta wòrdu. dirigí dor di esei. Nos ta kuminsá ku e early stage, dus ora e kanser ta limitá na e prostaat, bo por hasi diferente kos. Si e Gleason, nos ta kuminsá di hasi un distinshon entre opservashon, watchful waiting, òf active surveillance. Si un hende grandi, por ehèmpel, ku no tin síntoma di su prostaat, pero no tin laga bisa un life expectancy, kantidat di bida ku bo ta surpasá sinku aña, por ehèmpel, bo por opta pa opservá anto warda te ora un hende haña síntoma pa na e momento ei bai trat'é pa mehorá su kalidat di bida. Un hende mas yòn ku ainda no ke tratamentu anto tin un tipo di kanser ku bo por vigilá. Ora nos ta bai hasi lokual nos ta yama active surveillance, dus nos ta bai vigilá wak kon e kanser ta komportá su mes. Tin un gran kantidat di hende ku, foral esnan ku e Gleason score ta tres, dus e Gleason grade group ta tres òf mas abou, ku probablemente nan kanser no ta bai ta asina agresivo ku e ta bai determiná nan bida, e walk of life serka nan. Anto e ora ei bo por opta pa warda ku tratamentu te na momentu ku e kanser bira mas agresivo pa e ora ei bo hasi algu. Anto esei hopi bia e ora ei ta ser sea operashon òf radioterapia. Esei ta e dos opshonnan eigenlijk mas usá rònt mundu. Ora e kanser ta den e estahe, e kanser ta a plama den e kurpa kaba, anto ora esei ta riba un CT scan bo ta mira ku e wesunan ta afektá dor di e kanser, e ora e tratamentu ta bira kompletamente otro. En prinsipio esei ta nifiká ku bo no por kura di e malesa mas, pero tin biaha bo por biba hopi aña mas ku e malesa tumando tratamentu hormonal. Kanser di prostat ta krese bou di influensia di e hormon maskulino ku ta testosteron, eseinan ta wòrdu produsí den e webunan, den e testikulonan. Anto si bo stòp e produkshon di testosteron òf bo blòkia e akshon di e testosteron e ora e kanser en prinsipio no ta krese mas. Tin diferente manera pa bo hasi esei, bo por hasi un operashon kaminda bo ta kita tur dos e testikulonan, anto e ora ei pa kastra eigenlijk un hende, e no ta traha testosteron mas, anto e ora ei e kanser no ta krese mas. Òf bo por hasi esei via di angua, ku ta generalmente kada tres luna bo ta haña un angua e ora ei, esei nos ta yama chemische castratie, òf tin tabletnan tambe ku ta blòkia e efekto di testosteron den bo kurpa. Pero eseinan ta tabletnan e ora ei ku bo mester bebe tur dia. Un parti di hende ku ta haña tratamentu hormonal, na un dado momentu e kanser por bira resistente kontra di e tratamentu aki, anto e ora ei e segundo opshon ta pa tratamentu ku kimoterapia. Tin otro terapianan ku ta wòrdu di tèst awor aki ku ta eksperimental ku eigenlijk awor aki mi no ke bai profundisá riba nan awor aki pero si tin preguntanan over di esei semper nos por kontestá esei. Mi ke dediká mas tempu na e kanser limitá na e prostat. Pa asina nos wak ken ta bini na remake pa e tipo di tratamentunan aki. Dus si bo tin un kanser chikitu ku un Gleason score hopi abou, anto bo no tin símptoma di dje, bo PSA ta bou di dies, en prinsipio esaki ta e hendenan. ku ta bini na remarke pa active surveillance. Esei ta nifiká ku kada seis luna bo ta pasa serka e uroloog, serka e urologo bo ta haña un hasi un tèst di PSA promé ku esei, anto huntu ku ne bo ta bo ta vigilá wak si tin kresementu di e kanser, dus si e PSA ta subi. Anto parti di e active surveillance tambe ta ku kada dos pa tres aña segun mi bo mester hasi un biopsia pa wak ku e grado ta subi si of no. Na momento ku bo ripará ku e kanser ta bira su komportashon ta bira mas agresivo, e ora esei ta bira e momento pa hasi un tratamentu mas definitivo ku ta operashon. En prinsipio e meta di operashon ta pa kita e prostat kompleto. Esei ta inkluí e seminal vesicles, zaadblaasjesnan, mi sa nòmber na papiamentu p'esei, pero e zaadblaasjesnan ku ta pegá na e prostat, pasobra e kanser por krese bai for di e prostat den eseinan. Dus semper bo mester kita eseinan huntu. Antes tabata hasi un operashon kaminda ku bo ta haña un kòrtá grandi sea den bo barika, kaminda ta hasi un retropubische benadering, dus esei ta den bo área pélviko bo por sinti e wesu, anto tras di e wesu ei tin bo blas di orina, manera bo por mira riba e portret, anto bou di esei tin e prostat. Of ta tin tabata hasi uso tambe di un benadering perineal kaminda ku e área entre bo webunan ku e anus ta haña un kòrtá anto via di e ruta ei ta yega na e prostat. Awendia nos ta hasi den CMC operashonnan laparoskópiko kaminda ku via di algun buraku e ori ku ta wòrdu traha den e barika nan ta pasa diferente pa kuminsá un scope ku nan por wak mas mihó di aserka tambe na unda na unda tur kos ta i e laga bisa skèrnan ku kuchunan ku ta kòrta bai kaminda, yega kaminda ku e uroloog mester ta pa saka e prostat. Hopi hende kisas ku ta check riba internet ta tende algu di robot assisted laparoscopic radical prostatectomy. Esaki Of laga mi kuminsá di bisa ku e benadering laparoskópiko tin hopi bentaha kompará ku e open surgery ku nan tabata hasi ántes, den sentido ku bo estadia den hospital ta hopi mas kòrtiku, bo ta pèrdè ménos sanger, funshon ta hopi mas mihó. Pero te ainda, te awendia no a mustra ku e robot assisted benadering ta hopi mas mihó ku lokual ku nos ta hasiendo den CMC awendia. Dus mi ta kere ku por lo pronto esei tanten ku Dòkter Isa a lo ménos pasobra e parti ku ta ku ta resultá ku ta eigenlijk e parti mas importante pa kiko e resultado ta di e operashon ta e eksperensia di e siruhano. Anto si bo tin un siruhano ku ta hopi eksperensiá den e laparoskópiko, e benadering laparoskópiko, E ora ta hasi un trabou ku ta mesun bon ku esun ku ta hasi ku asistensia di un robòt. Den tratamentu di kanser eigenlik esaki no ta e tipo di operashon aki ku ta un TURP, no ta un no ta un tratamentu ku ta ku tin e intenshon di kita henter e kanser, pero esaki ta un tratamentu ku mi ta menshoné pasobra hopi hende ta bisando ku nan a wòrdu operá, anto ora puntra nan, eigenlik no ta un tratamentu di kanser nan a haña pasobra no a saka e prostat. E TURP eigenlik su intenshon ta pa hancha e kanal di urina di modo ku e ta aliviá bo símptomanan ku bo tin dor di kresementu di prostat. Anto tin biaha ta asina si ku ora bo skèrf di paden e prostat di parti paden pa hancha e kanal, bo por haña kanser den esei, den e chipsnan, sin ku bo ku bo a haña via di e eksamen rektal òf e biopsianan ku ta wòrdu tuma. Dus djis ta esei ta e djis e motibu dikon mi ta menshoná esaki. Tin bia tambe esaki ta wòrdu usá pa aliviá hende ku kanser nan símptomanan ora un operashon mas grandi no ta posibel. E otro alternativa ta radioterapia. En prinsipio bo chèns pa kura di e malesa den un estado trempan ta mesun kos ku operashon i radioterapia. Kada un tin otro efekto sekundario, anto p'esei e hopi bia ta hopi ta nesesario pa bo papia ku tuma tempu pa bo papia ku e pashènt pa wak kiko e ta preferá. Un operashon tin e bentaha ku bo ta bo sa mesora si bo a saka e kanser kompleto si òf nò. E tin e desventaha ku bo ta sinti e efektonan di e operashon tambe mesora. E problemanan di tratamentu di kanser di prostat hopi bia ta na promé lugá impotensia i di dos lugá problema ku urinamentu, dus inkontinensia. Serka un despues di un operashon bo ta sinti e impotensia mesora, anto tin bia esei ta drecha ku tempu. Ku radioterapia e impotensia ta bini hopi mas despues. Pues si bo wak despues di kuater aña eigenlijk e kantidat di hende ku ta bira impotente di radioterapia ta mesun haltu ku hendenan ku ta bira impotente di operashon. Numa ku e esun di seka operashon e ta okurí mesora despues di operashon, anto ku radioterapia e ta bini ku tempu. Tin otro tipo di radioterapia tambe. Nos ta hasi aki na CMC radioterapia eksterno. Esei ta nifiká ku e fuente di e rayonan ta pafó di un hende su kurpa, di distansia di un hende su kurpa, nada no ta mishi ku bo. Bo no ta wòrdu operá, bo no ta sinti doló, bo no ta sinti nada, en prinsipio nada partikular, pero bo ta haña síntomanan, laga bisa, na ku bo ta sinti na final di e tratamentu si, ku tin di haber ku iritashon di e blas di orina i iritashon di e parti final di e tripa. Mayoria hende ta kuater pa seis siman despues di e ultimo tratamentu ta keda sin síntoma, pero naturalmente tin un grupo ku di hende ku por sinti keda sinti síntomanan riba término mas largu. Tin un otro manera tambe pa bo duna tratamentu ku radioterapia, esei ta ku brachytherapy. Esei nos no ta hasi na Kòrsou, pero esei ta kaminda ku nan ta hinka fuentenan radioaktivo den e prostat, ku e ora ta keda den e prostat i tin e segun tempu ta bai ta trata e kanser den e prostat. Bo por kombiná tratamentu ku radioterapia tambe ku tratamentu hormonal. Esei nan hopi bia ta wòrdu hasí ora ku e kantidat di bo pesa ta hopi mas haltu ku dies, anto ku e Gleason score nan mas haltu. Esei tin e bentaha ku temporalmente dus bo ta stòp e kresementu di e kanser, esei aparentemente ta hasi e kanser mas sensitivo pa e rayonan tambe, pasobra den pruebanan grandi a mustra ku si bo hasi esei e tratamentu kombiná ku bo tin hopi mas e mihó efekto kompará ku ora bo duna radioterapia so. Dus, dependiendo di bo karakterístikanan di bo kanser anto bo preferensianan e ora ei huntu nos ta bai determiná kiko ta e mihó tratamentu pa kada pashènt. Mi ta kere mi ta laga e ah, un kos mas, hopi bia mi ta haña e pregunta di kiko ami mes por hasi pa trata mi kanser. Wèl, hende ta bini hopi bia ku hopi kon nan ta yama e kon ei veel te woord awor aki, pero ku kosnan pa boost nan nan immuunsysteem, e sistema inmunológiko, otro kosnan ku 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 vitamina, tambe kosnan mas yerba. Un kos mi por bisa ku bo mester tene kuidou ku eseinan, hopi hende ta pensa ku si nan no ta yuda, nan no ta hasi daño tampoko pasobra ta kosnan natural. No ta semper esei ta e kaso. Ta tin un investigashon ku a wòrdu hasi basta grandi pa wak si por prevení kanser ku uso di selenium ku vitamina E. Anto a resultá ku si bo ta usa dosis hopi haltu di vitamina E durante tempu hopi hopi largu, esei por asta hasi bo chans pa haña kanser mas grandi anto duna bo kanser mas agresivo. Dus semper mi ta bisa hende si bo ke hasi algu usa gewoon un multivitamin, nada di kos di megadosis di suplemento. Suplementonan no ta asina ku semper asina no ta hasi algu ku nan no por hasi daño tampoko. E kosnan ku si por yuda bo ta ehersisio. Nos ta un hende ku den kurso di nos di añanan nos a antes tabata asina ku nos mester a traha duro pa nos haña nos kuminda, nos mester a kore tras di bestia, nos mester a kana piki. Awor aki awendia nos ta move menos, anto esei ta buta ku nos ta kere ku hopi kos nos por hasi ku nutrishon. Awor, nutrishon en bèrdat ta hopi importante, pero nutrishon so no ta sufisiente. Nan a hasi un investigashon serka e grupo ku mi a bisa awor ku ta active surveillance, ku bo ta warda eigenlijk pa wak kon ta bai ku e kon e kanser ta desaroyá den tempu. Anto esei eigenlijk ta un grupo hopi bon pa bo hasi sierto investigashon na dje. Anto nan a purba seka e grupo aki dor di kambia sierto kosnan den nan kuminda, den manera den nan manera di kome pa purba di wak si nan por influensiá kon e kanser ta bai komportá su mes. Un trail ku mas ku 500 hende ku a partisipá eigenlijk no a mustra di nutrishon so niun benefisio. Pero resientemente ta tin dos publikashon kaminda ku ehersisio kombiná ku bon nutrishon si a mustra ku den e grupo ku dus nan a parti e grupo di hende den dos grupo, un grupo ku a haña e konseho pa bai hasi ehersisio regular, por lo menos 3 ora pa siman, anto kombiná ku un dieta kaminda ku nan a baha e kantidat di vèt di karni den e dieta, anto di otro banda mas fruta ku bèrdura. Despues di 3 aña a resulta cu den e grupo cu, anto e otro grupo ta un grupo cu eigenlijk mester a sigui, por a sigui biba gewoon normal manera nan tabata haci semper. Anto a resulta cu e grupo cu ta haci ehercicio y den combinacion cu e dieta, nan PSA tabata baha of a keda mas stabil hopi mas largu ku kompará ku e grupo ku no a hasi niun ehersisio òf ku no ta hasi a hasi niun kambio na nan dieta. Dus si bo ke hasi algu, kome salú, ménos mas fruta ku bèrdura, ménos karni ku vèt i foral bai move. Mi ta keda, mi ta kere mi ta tene te aki. Masha danki Dòkter Samson i tambe danki na Dòkter Isa pa e informashonnan hopi balioso. Na e momento aki nos ta habri e oportunidat pa hasi pregunta. Bo por pone bo pregunta riba e sekshon di comments i nos lo pasa dor di esaki ku nos ekspertonan. Mi ta mira ku vários pregunta a drenta kaba, pues mi ta dal bai kuminsá asina nos mira Dòkter Isa ku Dòkter Samson bèk riba pantaya. Nos ta kuminsá ku e promé pregunta. I e promé pregunta ta, Kon grandi e muestranan ku ta saka dje prostat ta? E angua ku ta saka e muestranan, e largura di e muestra ta 18 milimeter, anto e diki ta 2 milimeter. Un i mei pa dos. Ok. E siguiente pregunta ta lo siguiente, ta bisa mi tata tin un PSA di 14. E tin ku warda 2 luna pa un sita pa bai bek pa un biopsy. Mi pregunta, kon boso ta kategorisá e gravedat di e pashènt? Kon ta hasi yega na tempu siendo ku boso ta duna un sita asina leu? Bon, en general ta asina ku mayoria kanser di prostat no ta komportá nan mes asina agresivo ku 2 luna ta bai hasi muchu diferensia. Anto si no a hasi un biopsia ainda, ainda bo no ta sigur ku tin kanser di prostat. Dus tin. Sí, 14 no ke men ku e ta kanser, no? E por ta un prostat grandi normal tambe, no nesesariamente ta kanser. Ok, pero si bo 2 luna warda ta ok, bo hende for yora bo hasi un biopsia, bo a supone ku bo tin ku operá 2, 3 luna tambe ta bon. Kanser di prostat ta un kanser ku ta krese sumamente poko poko, ok? Pasobra e kasonan ku ta hopi agresivo, eseinan ta haña naturalmente chènsnan malia, no? Ok, nos ta sigui pa e siguiente pregunta. Kuantu tempu ta dura ora un persona operá e kanser na prostat, esta a saka e prostat kompleto, pa e por kuminsá funshonal funshoná seksualmente normal? Bon, e operashon di prostat tin dos aspekto. Unu ta, bo por hasi un operashon ku konservashon di e nervionan di e potensha seksual, ku tin dos di nan ku ta kore banda dje prostat. Pa bo keda ku sierto grado di potensha mester konservá un dje nervionan ei, no nesesariamente nan dos. Esei ta e promé punto. Si e operashon a wòrdu hasí ku konservashon di e nervionan di e potensha seksual, tin un chèns ku e pashènt por rekuperá su potensha, anto e sifranan ta bai te 18 luna. Naturalmente, edat ta un ròl hopi grandi. Un pashènt di 45 aña probablemente den 2 luna òf ménos tin potensha seksual kaba. Un pashènt di 70 aña por ta ta tarda 18 luna, anto por ta e no tabata asina fuerte kaba pasobra ya den e edat ei bo ta verwagt sierto kambionan den bo potensha seksual, por ta esaki tabata e drùpel pa e potensha no tin e sufisiente forsa p'e por wòrdu p'e pashènt por tin. I ora den e kasonan ei mester usa remedinan manera Viagra, Cialis pa stimulá e potensha. Anto of pasa bai na vacuum devices, anguanan cu tambe por. E e punto importante ta si un pashent ye keda cu falta di ereccionnan a a consecuencia di e operacion anto e tin e deseo, mi no ta kere semper ta bai tin un caminda cu nos por yudele, ok? Anto nos tin cu tene cuenta cu e grupo di edad di di hendenan cu nos ta opera tambe ta pashentnan den nan 70 añanan cu mayoria di nan mes hopi ta opta pa nan no tin behoefte na relacion sexual, nan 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 bida ta enfoca na nan famia, na nan nietonan, na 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 biba. Ok, ke no ta tur hende tin e mesun prioridadnan, pero mi ta spera cu e e mas yong bo ta, mas lihe bo ta recuperá bo potensha, mas mayor bo ta, mas chèns bo tini cu e ta bay tarda mas largo pa bo recuper'é. Danki, Dòkter Isa. E siguiente pregunta ta, Un PSA di 23 por ta comienso di cancer? Un PSA di 23 por ta, no por ta cancer tambe, por ta a consecuencia di un prostat sumamente grandi, por ta a consecuencia di infeccion, por ta a consecuencia di otro factornan tambe. Pero 23 ta un number llamativo, pero atrobe mi ta bisa, si nos haña cifranan, bo a bisa si pashente bisa mi no, pero 3 luna pasá of un aña pasá mi ta tini 4, anto awor aki ta 23, mi ta pensa mas bien ku ta un inflamacion mas ku un cancer na su prostat, si. Pero 23 ta haltu, si. Ku 23 verwacht ku 60% di hende por tin cancer. Danki. E siguiente pregunta ta, Kiko ta e bestraling en prinsipio? Kiko ta e nòmber médiko? Pues kiko ta e bestraling? Bo por splika esaki? Bestraling ta hasi uso di rayonan, eigenlijk e mesun tipo di rayonan ku nos ta usa pa saka potrèt, rayonan X, pero na un energia hopi mas haltu i un dosis hopi mas haltu ku ta wòrdu usá pa saka potrèt. Dus en prinsipio te mesun tipo di rayonan ei no ta lus, no ta laser, bo no ta mir'é, pero ta rayonan X. Anto e bestraling ta hasi uso di esei pa mata selnan kanseroso. Ok. I e siguiente pregunta ta, dikon un hende di edat nan no ta oper'ele mas? Bon, pasobra manera nos a manera a wòrdu spliká, kanser di prostat ta un un enfermedat di kresementu lento te sierto momentu. Por ehèmpel, un pashènt di riba 75 aña probablemente si e tin otro faktornan di riesgo, ban bisa enfermedat di kurason, preshon haltu, suku, su espektativa di bida por ta no ta yega dies aña. Anto yori oper'ele ta un manera di sobretrat'ele, ke bo ta hasiendo dimas. Por ta e mesun pashènt bo ta bestral'e ku ta ménos agresivo, bo ta logra mesun resultado ku oper'ele. Ke men di e, awor klaro, un ta tur hende su 73 òf 74 ta mesun kos, un hende ku ta enteramente gezond ku 74 aña ta kòm in aanmerking pa operá tambe, meskos ke ta hasi ele pa radioterapia. Pero si ta bèrdat nos tin tendensha di konservá e edatnan mas yòn pa operashon, pasobra nos tin mas aña pa bai, nos por warda bestraling pa si tin mester despues us'ele tambe pa trata enfermedat ku por bini bèk den e pashèntnan. Anto definitivamente nos ta kere tambe ku ora bo tin 80 aña por ta bo no mester di niun tratamentu mas ku opservashon te ora bo haña kehonan di enfermedat. Pasobra por ta nos no ta bai hasi un kambio einanan den bo sobrebida. Kimendi bo ta bai muri probablemente ku e kanser pero no di e kanser. Ta dos kos kompletamente diferente. Comprendibel. Nos tin mas pregunta aki y e pregunta ta, e angua cu nan ta pasa e persona di edad cada 3 luna, esaki ta yuda? Sí, esey ta locual e ta tratamento hormonal. Sí. Bo por papia? Sí. E ta yuda, e ta stop e crecemento di e cancer. Dus e no ta yuda pa, e no ta bay cura e cancer mas, pero e ta stop e crecemento di e cancer, anto manera mi a bisa awor ey, hende por biba hopi aña cu cu esey. Ok. Aki nan nos ta bai bek atrobe riba e pregunta di PSA. Nan ta puntra ku si bo hasi e PSA i e ta bon, bo tin ku hasi tèst di prostat tòg? Sí, mi no ta duda di bisa sí, pasobra manera m'a mustra tini un 10% pa 12% di hende ku nan PSA por ta normal, anto nan tin kansernan agresivo den nan prostat. Ora bon, a medida ku un kanser ta bira agresivo, esei ke men di ku e ta diferenshá su mes ku e no parse prostat nada. Den komienso e kanser, e sèlnan kanseroso parse sèl normal hopi, a medida ku e ta degenerá, e sèlnan ei ta bai parse e prostat ménos. Anto den e degenerashon ei nan ta stòp di produsí PSA. Ke men di bo por haña bo ku un pea un hende ku tin un kanser kompletamente invasivo den su kurpa, anto su pea sa ta kuater, sinku. Anto e verschil ta ku e pashènt di lo hasi tèst di dede, anto e lo por a hañ'e. Ademas mi ta mi ke mi ke kita e e e duda dje kon aki, pasobra hendenan hopi be ta bisa mi kuenti echo, bosnan a wak kon ta hasi e biopsia dje prostat, e echo ei ta mas ferfelu ku un tèst di dede. Mi kende di no tin komparashon einanan. Si un dòkter yega di bisa, si un urólogo yega bisa bo, no, nos no ta usa e kòki mas, ta PSA so nos ta usa òf nos ta usa MRI, konta ku mi bo bai un otro pasobra e no ta hasiendo e trabou manera e mester ta. Un urólogo ku no ta hasi e tèst di dede pa bo, ku probablemente ta hasiendo 25% di e trabou ku e mester ta hasiendo. Ok. I nos tin nos sobra algun minuut mas, pues nos ta pasa door e preguntanan ku tin aki, sobra algun pregunta mas. Por a splika mas tokante blas demasiado aktivo? Ah, bueno. Ok. Fo'i ki edat ta bon pa kuminsá kontrolá prostat? A menshoná esaki kaba, pero mi ta kere kisas ta bon pa renforsá, mirando ku tin pregunta. Bon, wak, si tin kanser di prostat den famia, kuminsá ku 45 aña. Si no, ku ku 50 aña tin tèst ku bo dòkter di kas por hasi, kuminsá monitor un tèst di dede i hasi un PSA. Nos tin sifranan tambe ku ta hopi importante awendia den pa e selekshoná e pashèntnan aki ku nos ta presentá na e dòkter di kasnan hopi frekuente. Nos sa awendia si bo tin un PSA den bo midlife 55 pa 60 aña ku ta bou di unu, bou di 1.0, e chèns pa bo desaroyá kanser di prostat mortal den bo bida ta kasi nulo, kasi ménos di 2%. Ke men di, e PSA riba su mes por sirbi pero semper den kombinashon ku un tèst di dede den su evaluashon inisial. Ok? Nos no, kòrda bon, anto e, mi ta bolbe ripití, nos no tin ku hasi un PSA kada luna, ni kada dos luna, ni kada tres siman, pa mi ta sigur, no. E, un PSA un be pa aña, òf den e añanan komienso kada dos, tres aña, ta mas ku sufisiente pa despues intensifiká nan. Tèstnan di PSA ku nos ta hasi kada luna, kada seis luna, ta pa nos monitor e tratamentunan ku nos ta apliká. No mester di, e no ta yuda ku nada. Anto tampoko no ta yuda un PSA pasobra m'a bai dòkter pa un grip anto nos a hasi un PSA, probablemente PSA ta bin hopi alterá p'e mesun estado di grip ku bo por tene. I e siguiente pregunta ta ta ku si un dòkter di kas por hasi un resèpt di Viagra pa un pashènt ku a kaba di operá. Sí, sigur sigur sí. No tin limitashon ei nada. Ok. E siguiente pregunta ta, mi promé PSA tabata 23, despues di dos siman 30. Resultado di e biopsi ta shete, tres plus kuater, riba skala di Gleason. E chèns di uitzaaiing ta grandi? Si bo tin un PSA di 30, anto bo tin un Gleason shete, muy probablemente bo ta laba den un 60 pa 70% chèns di kanser mikroskópikamente ku a zat uit bai den bo kliernan, muy probablemente. Ok. Esei eigenlijk ta kulminá tur e preguntanan ku nos ta tin riba Facebook. Nos ke gradisí, klaro dòkter Wissam Issa i tambe dòkter Michael Sander pa duna informashon asina importante na nos pashèntnan i esnan ku ta sigui nos riba Facebook tambe. I danki pa tur e preguntanan ku bosan a hasi. Esaki ta yega final di nos seshon. Nos próksimo seshon di Puntra un Eksperto ta e último djaweps di mart, pues 31 di mart, i e tema lo ta nefrologia. Pues sigui nos página di Facebook pa mas informashon i danki un bes mas na Dòkter Isa i Dòkter Samson pa bosan tempu. Danki na bosan tur i un felis anochi. Bon nochi. Ayo.